sitsho lento kuba ngase sitsho lento kutheni lethu zithethe into enye yonke imihla kungoba zithi zasimjonga uThixo uyakhula kwikasini uyakhula ungcwele akachazeki lethu simjongileyo siphelelwa ngamagama okumchaza uThixo ulimitwa ziprograms zethu uThixo simlimita ngengqondo zethu Jesus yabona bantwana wophuka ingqoshe le nomntwana uyaziwa phela wophuka ingqoshe samthandazela apha ulapha kokwakhe yamila ingqoshe ngakho okwakhe uyayazi ingqoshe ngoba uThixo unamandla akaphela kwesicelo kodwa simlimita thina ngoba simfaka kwiprogram yethu asithi sifake kwiprogram yakhe so sinabantu bakamoyingcwele mawuvuka umkhosi malivuka ibandla lamandla malivuka ibandla eloyisayo shaka satha kuzokwasiwa